munthu uyuyu ndi mmodzi mwa zisomo za Mulungu. Alibe manja kapena miyendo, koma amatha kupanga zinthu zina monga kusambira yekha bwino lomwe, kuseweretsa foni, komanso kudina remote pogwiritsa ntchito lilime lake. Munthu uyu ndi ndani? Ndi chani chinadzetsa ulumali wa chonchi? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umayenda bwanji? Ndine Dini Studios. Osayiwala kupanga follow popeza pali zambiri zomwe zikubwera. Tisanapitirire ndi nkhani yathu, kwa anzathu muli ndi maukwati, manika, unkhoswe kapena mafunction ena, kulitu MC Saiti kadaulo pa nkhani yopanga host function yanu ndi kukhala yapamwamba. Imbani foni kuti mumve zambiri ndipo muzandithokoza ine pamapeto pake. Lungalunga nkubadwa iye anabadwa zabwinobwino, kukula ngati mwana aliyense. Koma atatha zaka 8 tsiku lina atapita kosewera anagundidwa ndi train ndipo inadula manja komanso miyendo yonse ndipo anatsala pang'ono kumwalira. Anthu amangomuyang'ana mwanayo ali mu ululu woopsa popeza aliyense yemwe anali pamalopa amaopa kuzampulumutsa malingana ndi mmene amaonekera atagundidwamo. Inadusa pafupifupi 2 hours ndi pamene amabwera bambo ake kuzampulumutsa mwanayo ndi kumuthamangitsira ku chipatala. Anatha miyezi ali ku chipatala, kenako azungu ena achifundo ndi omwe anamutengera ku England ndikumupatsa miyendo kuti azitha kuyendera ndi kumapita ku sukulu nthawi yomwe anali mwanayo, ndipo mwachisomo cha Mulungu anayamba kupita ku sukulu. Koma panopa alibe miyendo ya plastiki, popeza miyendoyo inali yochepa malingana ndi kuti azungu anampatsa akadali mwana. Dzina lake ndi Duncan kuchokera ku Kenya. Amakhala ndi brother wake yekhayo yemwe anadzipereka zomusamalira Duncan moyo wake wonse. Amapangiridwa zambiri ngati kuchapiridwa, kuphikiridwa ndi zina. Koma pali zinthu zina Duncan amapanga yekha monga kusintha machannel ndi remote, kudya ndi kumwa, komanso kusewera pa WhatsApp monga inu ndi ine tichitira pogwiritsa ntchito lilime lake. Amasambira m'madzi bwinobwino, komanso kupanga zinthu zina ndi zina. Mayi ake a Duncan anamwalira mu chaka cha 2021 ndipo bambo ake anamwalira chaka cha 2022. Koma uncle ake a Duncan anathamangitsa anawa mu nyumba yomwe amakhala ndipo anali stranded kusowa pokhala. Ndi pamene m'busa wa tchalitchi china anawapatsa nyumba iyi akukhala leroyi ili ndi zonse monga momwe mmene mukuyioneramo ngati sofa, TV komanso zonse zoyenera nyumbamo. Abusa awa anauza Duncan kuti atha kukhala nyumbamo kwa zaka 5 ndipo kwinako ngati angazafunebe kukhala ndiye kuti azalipira rent. Ng'ono wake wa Duncan ndiye mwe amamuyang'anira mu zonse. Ng'ono wakeyu ankakhala ku tawuni ndipo amagwira ntchito nkumathandiza Duncan ndi mayi yake akadali moyo. Kufikira mayi awo atamwalira anasowa omuyang'anira Duncan, chomwechi anasiya ntchito ndi kufika kumudzi kumazamuyang'anira mkulu wakeyo. Koma chomvetsa chisoni ndi chokuti amangokhala sapanga kanthu. Zina ndi zina zimakhala zovuta pakhomopa. Nkhawa yawo ndiyokuti ene nyumba akadzayifuna azasowa kolowera. Iwo amati maloto awo ndi opeza ndalama kuti adzatsekule kashopu kumapeza zosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Mu nkhani yonseyi chosangalatsa kwambiri pa Duncan ndi chakuti pa nkhope pake sipachoka smile kamba kuti pali zinthu zina sizikhala ndi njira yozisinthira. Ndi Mulungu anafuna kuti zikhale mmene zililimo, ndipo iye ndiye mwe amaziwa zomwe ife sitidziwa. Share Duncan story. Osayiwala kupanga contact MC Saiti m'mafaction anu ngati maukwati, manika, unkhoswe ndipo muzandiyamika ine pamapeto ake.